smart manure sitomthola nje la. Smart manure ukhona phosa akayenzayo. Hayi ukuthi bambhuka kuloko sama place. Hayi kusama place basethe ubhuka leminyaka lodako. Smart manure. Laleleni ngiyamnwana ngihle mateka tabana. Asihlebi lethi ngabe besakhuluma ukuthi isori man hayi okay kona ubambe ngale ndlela yakho ubambe ngathi thina sibe singahle buke phela phamisa phela ukuhlanganisa lethi uwe mateka Adidas nawo ngenza ushito usunawo Adidas mateka kanjani bro? ushito usunawo mateka Adidas Le three la. i3 kaphela. Oh yeah buke siphathele kwesikhwamanyana khona sinako ukufaka oh yeah ngichamka naye ulwet yeah. hayi wani ufike usibophisa lo muntu ekulwet sikhwama utosibamba sikhwama wena uyakholela 412. Labantu bafike bacishe bangithola singacitha we bende kahle kunginceda bomateki ade mina ngithi Adidas ina 4 mala ngicishe ngafaka 4 asinakaka nyeta cacile boss ayami asabange Hello Niyangishiya msini Ngizake wathi ubuma Uyela phansi khona manje. ngimna Yini manje? Ngathi ngilahle imali ayinama wini Mala inani manje? baba Hawu. ngibambelela